chwngno aswk khe snamkha, jate chini bisingo tongphainani bagwi. Chwng Kaitor hai, Kaitor chwngno snammani bini naharmung tongo chini bisingtwi, jate bini character no saiman rwnani. Tongmungno nwng Kaitor bai kosol khe snamjak hwnkhe, nwng Kaitorni bwsa hwnkha hwnkhe, nwng bo hai wngna nangya diba? Bo hai wngna nango. Hwnkhe bo hai bo, bo hai tamo Philippians chapter 2 verse 5 o sao, "Ang uansukma hai norok uansuk di," hinwi sao. Kaitor bo chwngno hamjakmani bagwi se dasing basing pori thangkha, chwngno hamjakmani bagwi bini songdari sajlano swngcharo rohorkha hinwi sao. Chwngno hamjakmani bagwi songdari sajla bini aswk hamjakmani se rohorkha. Chwngno bo aswk hamjakmani bagwi o swngcharo je tongmani manwirokni slai chwngno suar kwbang khe rohorkha tei kotor khlai rohorkha, jate lobjaknani bagwi, Kaitor hai wngnani bagwi. Kaitor bo hai khe chwngno snamkha. Bo tamo Kaitorni character wngdi ba, norok Bible poriwi sai mankha na. Kaitor wngkha khairoknai, hamjaknai, koinene. Jesano bo, bo bebakno soman khe nugo, kebono nini ani hinwi nukya. Chwng tabuk bororok hamjak laio, hamjago nijini, nijini relative, nijini takhuk bukhukno simi hamjago. Phiya Kaitor nijini bini, chwng ta Kaitorni sabo ba, chwngno kebo ya ble, phiya Kaitor bebakno no bwsa hinwi chongo. Khe nwng Kaitor bo bahai khe bwsa hinwi manjaknai ba? Tabuk naidi Johon chapter 1 verse 12 o chwng nai nuko, nailaiano. Tamo khe bono poito khlaiwi yachak suknairokno bini mungno poito khlainairokno bo Kaitorni bwsa wng rwkha, hinwi sao. Hwnkhe chwng to Kaitorni bwsano ble, Kaitorni bwsa phano nwng, ang Kaitorni bwsa hinwi simi nwng tongkha, hinkhe Kaitor nono bwsa choli tongkha. Bahai khe nwng Kaitor bai bwsa hinjaknai hinkha hinkhe, bini kok khnaui, bini bono poito khlaiwi yachak sogwi, bini tongmung tongwi, bono bini mungno poito khlainairokno se bo bwsa hinwi chongo. Amen. Nwng Kaitorni bwsa.